Ramór ananúis dearmid trioblóidí atárlú gar go a heach héin teach cúnaí do bhaintere? Bhí an teach bhóthar na bháil héin, an mhóthar, not mhórín a gáil síos a bóthar. So tháinig mu dehanrad. Ráid siad bosna tíobh muid an teach. Bhí sníparí a scéalú gunaí leis an airm tíobh muid an teach. Bhí bumaí tíobh muid an teach. Tharla 100 tíobh muid an teach. Agus chuir sé isteach go mór má bháthair, agus ní haon fá a híoltha a bhí an na ahanúir gur ráid siad bus. Bhí an deatach i teacht isteach fríd na foiineagaí, fiú iad bheith dúnta bhí deatach isteach. Agus bhí rá, jeepers, caiith man na net sin na ní. So bhí na net curtains le buinte nuas agin, agus bhí siad muinte nuas agin beidir 3 uair sa seachtain. Mar bhí siad le cosálach sin ag go deatach chun na busnaí.